Tá Comhbhá Nuachta Éirinn do chuoine óga dar bannam náir sa fór ag gur iomlán idechais na Franca a leanúnt. An aimimetá an goman na Ceachtanna Comhbhá a thuirteteach is scoileanna in Éirinn chun scoileanna sóisialta agus féin bhuiine a Herbert in lína óga. Tá sé de phlean ag náir sa fór na Ceachtanna seo a chur bhaim is scoilna timpeall tíre sna míana atá roin. Táman seo in bhfuil bhicála ganneo le leabhart le daltaí ranga sé faoi chomhbhá ina saol hain agus ar scoil. Is ag chomhbhá nuair tá tú anán mothúcán daoine eile thuiscint agus tú féin a chur imróga daoine eile. Mar shampla tá tú anán duine eáil atá tuitsum siar agus beidir tá tú anán caroló mar bhí siad carol le lábhar eile. Tá chomhbhá tábhachtach ar scoil mar ní muid gurí aonanna agamach agus caithfidh gachtainna a bheith póirteach. Comid takeí lena chéile. Féidir le bháin thuí tú bhaile agus bhí mám ní dad bhí druach lá acu. Is féidir leat job nó is féidir leat an junior réiteach agus sinna comhbhá. Léim comhbhá nuair eice mé duine nach bhfuil aanaine ag spríló agus sprí méló. Léirí an taide gur féidir comhbhá a bhúna agus a chothú in lína óga. In nán a bhíon ag siar a tharú tá sé níos tábhachtaí ná riamh go mbíonn muid ag toirt faoin saol le tuiscint agus cináltas. Cuirfí comhbhá leis an nasc idir scoileanna, pobail agus an sucaí a gcuiteanna.